Ćěslar Jan Dejka wuda w času wot 1809 do 1812 prěni serbski časopis z mjenom Serbski powědar a kurier. Bě to rukopisna nowina, kotruž sam roznošowaše. Naj, nic cyle sam. Tróšku wupikojty, ale swěrny pomocnik Pawoł bě jemu stajnje po boku. A tak njebě Dejcy znajmjeńša ženje wostudłe. Dobry dźeń, knježe Šipčiko. Ja so jara wjeselu, zo so za mój časopis zajimujeće. Tajcy intelektualni a aktiwni Serbja kaž wy spožča našemu ludej woprawdźe nadźiju do přichoda. Runje nětko w časach wulkich změnow je njesměrnje wažne, zo zmóžnja so Serbej jeho wjesny wobmjezowany wid na podawki wulkeho swěta rozšěrić. Časopis? Hač na te swojeho korčma, ta ja docyła ničo čitać njemóžu. Wótře zawěsće mojom bratrej Měrćinej. Tón jo z wotstawkom tón najmudriši w cyłej swójbje. Tón jo nam posledniku tydźenja z Biblije předčitał, to smy wšě cyle napjate připoskali. Ale tón pak bydli w Jaseńcy pola Chrósćic. Zapališka! Kak to móhł so přeco tak mylić? Ja so jónu koncentruj! Hdyž sam lutki sym, pytam sebi hrym, małku chwilku traje, hrym mi hrónčko paje, hrima, hrima, hrej, z hrymom dyrdom dej, hrima, hrima, hrej, z hrymom dyrdom dej. W času rězy hrymowym běše žiwy stary Hrym, rjana młoda Hrymowa by ju wzała Hryma dla. Hryma, Hryma, hej, z Hrymom dyrdom dej. Hryma, Hryma, hej, z Hrymom dyrdom dej. Bě tež luzy młody Rynčk, lubowaše kóždy zinčk, jeho rytmus swobodny Hrymowej bě spodobny. Hryma, Hryma, hej, z Hrymom dyrdom dej. Hryma, Hryma, hej, z Hrymom dyrdom dej. No hladaj, knjez Dejka, nětko smy prawje. Knjez Dejka, wy sće mój wumóžnik. Je woprawdźe na najwjetši čas, zo přińdźeće. Bych rady telko wotewzał, kaž móžeće wotewzać. Wězo wam telko eksemplarow přewostajił, kaž je trjeba. Pawle, pój no prošu z nimi sem. Jara derje. Běch posledni kónc tydźenja po mojeho bratra Mikławša a sym jemu z Bible předčitał, abo kaž ta dźěćaca kniha rěka. A při tym je wón mje najskerje z někajkim burskim wirusom natyknył. A wot toho časa so moja cyła swójba z fudra wudrěje. A my nimamy žanu hajzlow papjeru. Ale jenož derje, zo wy tutón serwis poskićiće a ludźom z tajkej nuzy wupomhaće. Ale nětko mam sam woprawdźe nuznje. No hladaj, knjez Dejka, kaž sće wy prawili, hołborska próca je so wudaniła. Ja to wšojac njemóžu. To bě posledne wudaće mojeho časopisa. Kóždy raz smy dny dołho po puću, jenož zo by sej někajki analfabet z mojim dźěłom rić wotrěł. To ani njebě prěni raz. Potom so hórša. Hajće, hlada su tajke spodźiwne znamješka na papjerje. Wo to jěcežka dóstanu. Ně. Te zbytne hišće roznošujemy, po nje kónc. Dyrbimy jenož hišće do Konjec. To nadźijomnje ničo skřiwjene po nje. To sym na karće hižo namakał. To je zase hnydom pola Kubšic. Klapka, Šipšik a dwaj.